know how to say speak in Thai? I'm sure most of you already know that it's พูด but do you know how to use this easy word พูด to describe someone's personality like he is eloquent or she is so talkative? This lesson we will learn how to use a simple word พูด to form more complicated sentences. Hi guys! สวัสดีค่ะ Welcome back to Learn Thai One Day One Sentence. My name is Niu and this is where you can learn Thai language one word or one sentence per day. And if you are new here, consider subscribing and following me. As you already know that we are going to talk about the word พูด or means to speak in English. I have 10 examples that you can use to form easy phrases but have lots of meaning and make you speak more like a Thai. Let's get started. The first one พูดมากพูดมากพูดมากพูด to speak มาก means a lot many พูดมาก means really talkative. When someone really say that that person is พูดมาก that means it's come in the blanket that is quite annoying as well, okay? So if you want to say she's so talkative and annoying, we say เขาเป็นคนพูดมากน่ารำคาญเขาเป็นคนพูดมากน่ารำคาญเขาเป็นคนพูดมากน่ารำคาญ so เขา means he or she as a third person pronoun we use เขา okay เป็นคนเป็น is verb to be describe a status คน is a person you normally say เป็นคน together when you about to describe someone's personality. Actually, you might have heard of I am British. ผมเป็นคนอังกฤษ so that's the same pattern but เป็นคน also can use to describe someone's personality or your opinion about their character as well, okay? So เขาเป็นคนพูดมาก she is so talkative น่ารำคาญน่ารำคาญ is annoying. So พูดมาก is the first one. When you have พูด and มาก together, that means you talk a lot, so talkative, and that's really annoying. Number 2, on another hand, พูดน้อยพูดน้อยพูดน้อยพูด to speak น้อย that means it's little small. But when you say พูดน้อย that means that person is quiet, doesn't talk much. So he is so quiet. เขาเป็นคนพูดน้อยเขาเป็นคนพูดน้อยเขาเป็นคนพูดน้อยเขา as a subject he เป็นคน when you want to describe someone's personality say เป็นคนพูดน้อย he is quiet he is a man of few words. Number 3 พูดเก่งพูดเก่งพูดเก่งพูด to speak and เก่ง actually เก่ง means you good at something but Thai also use เก่ง as you have high potential you are so capable so พูดเก่ง that means you are eloquent you have a talent of a good speaker it's easy for you to convince people and deliver really powerful message that case you say พูดเก่ง so he is so eloquentเขาเป็นคนพูดเก่งเขาเป็นคนพูดเก่งเขาเป็นคนพูดเก่ง On another hand number 4 พูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่งพูด to speak ไม่ค่อย is like not quite not really เก่ง as I said before so really capable of or good at so พูดไม่ค่อยเก่ง actually mean you are quiet as well so like I'm not a talkative person or you are not good at making conversation then say พูดไม่ค่อยเก่ง however you might have heard someone say ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง In that case it has another meaning of พูดไม่ค่อยเก่ง That means you are not fluent ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง I'm not fluent at speaking English or I don't speak English very well ผ
ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง so it depends on the context พูดไม่ค่อยเก่ง First one means that you are not good at making conversation, or the second one, you are not fluent in that language. So if you want to tell a personality and say that I am not good at making conversation, I'm not talkative person, say ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง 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 If you want to make it stronger, then leave out ไม่ค่อย and say ผมพูดไม่เก่ง That make a sentence stronger that I'm really bad at making conversation. Number 5 พูดตรงๆ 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 ตรง means straight. พูดตรงๆ that means you really direct. You straightforward. He is a straightforward person. Just say what they think and just say it out loud. It sometimes can be blunt as well. So he is a straightforward person. เขาเป็นคนพูดตรงๆ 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 เขา he เป็นคน to describe someone's personality พูดตรงๆ so he is direct, he is blunt, he is so straightforward. You can actually just say เขาเป็นคนพูดตรง as well, but เขาเป็นคนพูดตรงๆ is more popular. On another hand, someone that never go to the point, just always beat around the bush, we say พูดอ้อมค้อม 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 อ้อมค้อม that means you always go around the bush. Okay, so he is a person who's always beat around the bush. เขาเป็นคนพูดอ้อมค้อม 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 Actually, someone might actually say this. เขาเป็นคนชอบพูดอ้อมค้อม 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 ชอบ in this case it doesn't mean like. Sometimes we use the word, the same word ชอบ to describe that something tends to happen often. So เขาเป็นคนชอบพูดอ้อมค้อม that means he always tend to beat around the bush. Number 7, this is not a good one either. พูดไม่รู้เรื่อง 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 พูด means to speak. ไม่ is a negative word, so you put in front of something that make this one is negative sentence. รู้เรื่อง that mean understand. รู้ to know. เรื่อง a topic, a subject. But รู้เรื่อง means to understand something. For the whole thing, พูดไม่รู้เรื่อง that mean you are not making sense. Your speech just so confusing. So คุณเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง You are not making sense. Your speech just so confusing. คุณเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง คุณ is you. พูดไม่รู้เรื่อง Doesn't make sense. Number 8, when you would like to tell someone that to be honest, to be frank. In Thai you say พูดจริงๆนะ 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 พูด to speak. จริง means real. จริงๆ emphasis that it really real. นะ a particle word to say like this is serious. พูดจริงๆนะ For example, to be honest, I don't like your boyfriend. พูดจริงๆนะฉันไม่ชอบแฟนของคุณ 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 พูดจริงๆนะ to be honest, to be frank. ฉัน is I for female speaker. ไม่ชอบ don't like. แฟนของคุณ your boyfriend. พูดจริงๆนะฉันไม่ชอบแฟนของคุณ To be honest, I don't like your boyfriend. พูดจริงๆนะ Be careful, this one is not a formal word, okay? So it's pretty casual. You talk to someone that you can really be honest with, because when you start this one, that means something that follow is not gonna be a good thing, okay? Number 9, พูดไม่คิด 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 พูด means to speak. ไม่ again, start with negative. คิด to think.
พูดไม่คิด that means you speak without thinking. So for example, I'm sorry, I spoke without thinking. ผมขอโทษที่ผมพูดไม่คิด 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 So ผม I as a male speaker ขอโทษ sorry ที่ is actually kind of that you're about to follow the whole sentence so we have a kind of pronoun conjunction ที่ okay that ผมขอโทษที่ผมพูดไม่คิด I spoke without thinking ผมพูดไม่คิด Last one number 10 this is a really interesting one พูดไม่ออกพูดไม่ออกพูดไม่ออกพูด to speak ไม่ again negative ออก that mean to exit but when you say พูดไม่ออก it mean I have nothing to say I'm speechless so I can't really say anything so that kind of thing so when you say พูดไม่ออก it has a special meaning that I'm just speechless For example, I just broke up with my boyfriend and then after that one day he walked out with another girl, start dating already. So I'm just speechless. นิวพูดไม่ออกนิวพูดไม่ออกนิวพูดไม่ออก Alright, how is our lesson today? Let's summarize, go through them again quickly, okay? So when you would like to describe someone's personality, you start from subject.And followed by เป็นคน and the character that you would like to describe. Okay? The first one พูดมาก He's so talkative. เขาเป็นคนพูดมากเขาเป็นคนพูดมากเขาเป็นคนพูดมาก On another hand, if that person doesn't talk much and be quiet เขาเป็นคนพูดน้อยเขาเป็นคนพูดน้อยเขาเป็นคนพูดน้อย so พูดน้อย a man with a few words okay number 3 someone that really have talent at speaking พูดเก่ง he is so eloquent เขาเป็นคนพูดเก่งเขาเป็นคนพูดเก่ง number 4 either you are not frequently at speaking some language or you're not good at making conversation say พูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่ง number 5 someone that really straight sometimes it can be really blunt พูดตรงๆพูดตรงๆพูดตรงๆ he is a straightforward person เขาเป็นคนพูดตรงๆเขาเป็นคนพูดตรงๆNumber 6 don't do this just go to the point stop beat around the bush stop พูดอ้อมค้อมพูดอ้อมค้อมพูดอ้อมค้อม so stop being around the bush หยุดพูดอ้อมค้อมหยุดพูดอ้อมค้อมหยุดพูดอ้อมค้อมหยุด to stop Number 7 you are not making sense your speech is so confusing พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง Number 8 when you start with this one maybe something bad is gonna come out to be honest to be frank พูดจริงๆนะพูดจริงๆนะพูดจริงๆนะ Number 9 spoke without thinking พูดไม่คิดพูดไม่คิดพูดไม่คิด I'm sorry I spoke without thinking ผมขอโทษที่ผมพูดไม่คิดผมขอโทษที่ผมพูดไม่คิด Last one number 10 when you face some situation that just make you speechless พูดไม่ออกพูดไม่ออกพูดไม่ออกAlright, I hope you enjoyed this lesson and learn a lot how to speak like a Thai using the word พูด today. And if you do like it, don't forget to like and share my video as well, okay? And if you would like to support me, can buy me a coffee. Please go to the link below. Thank you everyone for your support, guys. And for today, thank you for your time again, and I will see you again later, soon. Lastly, don't forget to keep practicing. สวัสดีค่ะ